jadi duk teguling di dale syurgo koda 40 tahun. Tuhe suruh malaikat sujud. Turun ayat. Wa iz qulna lil malaikatis judu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuhe tu suruh malaikat sujud mari Ade, pakat sujud belako. Malaikat Iblih nge diri takabur. Kito ore jadi dulu, demo ore jadi kedie. Ha, tu. Sujud Iblih. Ba sudoh sujud molek lo tu weh. Iblih dak sujud, kufur. Iblih kato, "Ya Allah, belalah yo kufur pun tak dok apo lah. Nok mitok sajo. Yo nok mati sekali hari kiamat. Pah mu nok wak kijo apo?" Tuhe kato, "Aku nok duk wak kijonyo so, tak dok nok kijo banyok. Nok tipu Ade deng Hawa deng anok cucu dio tu kijo aku." Tuhe pun izin belajar. Duk. Yo, Iblih ni amal ibadat 120 tahun. Yo duk amal atah muko bumi 40 tahun digelar ke abid. Duk ngajar malaikat, jadi acan lah acan. Acan Iblis. Dio punyo namo Ababil. Tan acan kap, deh. Namo apo acan Iblis. Oh, lebih. Yo duk ngajar malaikat atah langit 40 tahun. Yo duk jadi yam dale syurgo. Duk jadi khazanah, duk jago syurgo. 40 tahun. Semuo amal ibadat 120 tahun. Apabilo menegoh sujud ke mari Ade so, hancur belicin. Ha, tu. Pah tu, tak apo, tu Ade duk situ. Ba cukup 40 tahun, yo suruh malaikat mari tiup roh. Roh tokse turun, yo kato cemar. Boh di hidung bersih, peh, peh, peh tak gi. Tokse turun, hidup sekerak hidung, peh, peh bersih. Boh di mulut gerok, boh di mato nak tokse gi. Boh tu obung, boh tu obung turun serak sapa sekat tekok. Oh, tokse tubik sedak. Boh serak sapa sekat pusat. Boh roh turun sapa sekat pusat. Tanoh sakni uboh jadi daging, daroh, kulik cukup siak. Cukup siak. Boh jadi cukup siak molek lo tu weh. Bangun Nabi Ade masuk duk dale syurgo, duk Hawa duk lamo. Ya Allah, kesik weh, tak dok saing. Nok kecek ngan ore pun tok leh, ya Allah, nok kecek sore kok demo kato pering. Siak lah, kesik. Bo molek Tok Ade tido hari tu, tertitoh kepado Izrail. Suruh cabuk tule rusuk beloh lek kiri duo putung, suruh wak Siti Hawa. Yo, Izrail pun cabuk. Abih lain kito tamboh bo sudoh siak, Tok Ade pun jago tido, tengok tino duk do. Lo dek wo, yo kato. Lo mujur kato bede duk kesik lamo, tak dok ore nok kecek. Oh, yo kato ambo pun tak seko tu mari buleh jupo ngan bede dek wo kato. Pah tu duk kekasih rak ke wo rak ke de tu. Kasih saye duk kasih. Pah tu, sete tadi tu nok tipu Tok Ade nok wak gano. Yo gi nok masuk dale syurgo, ore sekak. Apabilo kufur, ore tak wi masuk. Tubik mari duk teriok, oh, jauh pado mulut syurgo duk teriok. Itu syurgo. Tiok-tiok kato burung. Burung merok, gi jupo. Yo kato sete mu duk tiok wak apo yo kato. Azazil, yo ore kena belako. Tiok kato aku nok masuk tok leh. Mu tulung sikit lah, suruh gi oyak ke ula. Ula pun mari. Pah tu bo ula mari molek lo tu weh. Ha dah. Bo ula mari, ula tanyo kato, "Wak apo suruh ku mari?" "Mu tulung wak masuk ku dale syurgo sikit." "Wak masuk wak gano?" "Mu ngango mulut. Aku masuk. Le mulut mu katuk. Mung ore tok sekak. Apabilo aku masuk siak di dale syurgo, ha, tu mu masuk, mu buko, aku tubik dek nu." Ula pun tulung, mugo yo kedai be, yo namo dale syurgo namo Azazil. Pah tu masuk. Bo masuk molek buko, ha, Tak nok bercakak. Bo molek di dale syurgo, Tuhe lare ado buoh kayu hok Tuhe lare. Kato setengoh buoh tin, kato setengoh buoh zabik. Hok tu Tuhe kato, "ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين." Dio kato, Ade dan Hawa, mu jange masuk hape pohong kayu ni. Kalu mu hape masuk, mu lah ore zalim. Lek pun فأزلهما الشيطان, sete masuk gi jupo deh. Wak apo mu tok make buoh kayu tu? Ha, tok leh, Tuhe lare. Oh, hok ni keno percayo aku yo doh. Apo? Aku ke dulu. Maso aku gitu pun Tuhe lare, aku tok make sabik tu. Yo buoh kayu ning, buoh kayu khuldi yo panggil. Gapo khuldi? Apabilo ore ye make buoh kayu ni, ore kekal dale syurgo. Kalu ore tok make buoh kayu ni, ore tok kekal dale syurgo. Sabik maso aku gitu pun Tuhe lare jugo, aku tok make jugo. Tu Ade yo tomok, buleh sene nok sene lagi. Sipe kecek ngan dek wo keno ambik, lamo tok duduk le ni teruk, kito duk serenok doh. Nyo ambik duo te. Tu Ade sipe tele, malaikat nyo gi pege di halkum. Tok se wi turun. Tuhe lare. Tu Hawa tele, masuk dale peruk, pun tok lekak. Jadi daroh. Ha, tu. Bo jadi daroh molek lok. Hukume turun, duo-duo ore tu keno tubik di dale syurgo. Tu Ade. Ado buoh kayu doso duk di halkum. Kerano dale syurgo, ore doso tok leh masuk. Tu Hawa make jadi daroh. Dale syurgo tepak suci. Kemudie tu Hawa tubik daroh, hukume keno tubik. Bo tetap pe hukume keno tubik belajar. Kain pakaie hok tu Ade 70 lapis. Hok tu Hawa pun 70 lapis. Menaye tubik habih licin. Hinggo lekak tubuh telanje boge. Iyo, Ade dan Hawa, yo kato habih doh, yo kato bede kain. Yalah, caping pun takdok, bede siak. Ha, hok Ade pun yo kato siak. Pah tu tubik habih licin, ambik daun tin tigo la sore. Tu Ade paka sela wak baju, sela wak kain sube sela. Siti Hawa paka sela wak baju, sela wak kain kerubung sela. Tiok duo ore tu tubik waktu male. Ha, tubik sepo ore tuju kapa, jatuh tok sekali, walau tubik sekali. Tu Ade menaye turun, tu Hawa menaye, ula pun tubik jugok, burung merok pun tubik jugok, keno hambak jugok, tulung jale jahak. Sete samo teloh keno tubik jugok. Sete gi jatuh di tepi lauk. Tu Ade gi jatuh di bukik India, Hinduste yo kato. Tu Hawa gi jatuh di Judoh. Pah tu lah weh. Tu Ade jatuh waktu male. Tiok yo tok beto tengok male. Ayok bede, ha, siak doh, yo kato gelak, pelito-pelito pun takdok. Ha, tu. Bo teriok molek lo weh pelajar. Bo teriok molek lo tu. Bo sapa piye subuh. Yo naik tari napok ceroh. Sipe ambik semaye, semaye duo rekaat. Syukur, satu Allah Taala wi lepah gelak, yang keduo Allah Taala wi timbul ceroh. Tu yo panggil asal hikmat semaye subuh di Nabi Ade alaihissalam. Pah tu dok, Nabi Ade ni dio wak maksiat so ni. Dio tobak duk sesa teriok 40 tahun. Hinggo air mato jadi carok. Ih, bos luah kali lube air mato sepul. Tu Ade pun Hawa burung gi duk make ko malu, kato burung duk menyanyi kio. Dio beak kito dah ti saloh. Ore molek yo kato saloh bo ni, po tu akhir po duk gilo tino. Yo, tino tu duk jadi tok perai tape. Langok tino, tok perai tape. Namo Nah. Dio, yo kecek pun sedak tu akhir. Akhir namo sokmo Nah, Nah. Tu akhir gi, tu akhir dale ni. Yo gi, bo gi sapa. Itu tokse tape Nah nok jua ado sebukuh doh. Lah tok beli kalu napok lagu ni, yo tetap nah. Yo kecek molek, yo ingat suruh tok bake beli. Depo tok bake tu yo hati punoh lamo duk gilo. Nah, deko mari kecek pelek lalu, yo kato. Nah, tu yo kecek molek nok jua tape. Depo lah kito dok kato nah beli, kito kenyok dok gapa. Buat kelik kado, อกหัก ado. Nah, minggu baru ni dok kecek ngan aku buku tape nak tegi ko ore lain pulok doh. Yo takdok nok ni, dek pelik kito gilo. Ha, gitu. Yo punoh lek kito belajar. Sabab tu, bo molek, sapa Tuhe terimo tobak, Tuhe suruh royak pado Tok Ade, mu tok soh duk teriok lah, yo kato. Gapo? Ha, air mato ore tobak ni terlebih manis daripado benise, yo panggil. Sabab itulah burung duk make serenok tu. Pah tu bo Tuhe terimo tobak, Tuhe suruh Jibril masuk dale nerako, gi ambik bara api. Jibril pun gi, nok turun pado sini, nok wi Tok Ade ambik masok make. Gi royak Malik Zabaniyah, "Hei, aku nok ambik bara api ni. Mu nok gi kano?" "Nok gi di negeri dunio tu, nok wi Tok Ade wak masok make gitu." "Mu nok ambik besa mano?" "Besa buah tama." "Wow, kalu mu ambik besa buah tama, hancur tujuh tela langit dan bumi panah." "Belalah aku nok ambik besa butir dale." "Kalu mu nok ambik besa butir dale tama, nah, cak tok turun setitik lah uje, tok mesyuarat tu muko bumi panah." Padok mendengo nok ambik besa mano? Tuhe suruh ambik besa semuk yang kecik je. Bo ambik besa semuk yang kecik, gi sele dale lauk 70 kali sele. Ambik bara api, wak gi tok di bukit India, bo molek berasak kelo-kelo mapuh, paham ayah beli sute bukit tu. Jibril ambik bara api, wak tok di dale nerako kelik. Tok Ade ambik asak hok lekak di dale batu tu. Sabab tu, api yang mari pado batu, bek tu ore dok jua batu api, batu api. Ni lah ni. Batu api, batu api ubat sengok ado. Belungguk. Apo mari pado jenih batu yang asak. Kalu kito ambik cek di situ, api dunio ni asak bagi api nerako jahanam dio baru. Bek tu jange dok wak tenggok ke dio nerako ke nerako, atish. Dio wak tenggok, nok tahu tengok cubo cucuh ngan rokok kerontik kali tengok menopak dok. Kalu menopak sudoh kecek tenggok ah, gitu. Ha, tu. Bo molek lo tu weh. Dok situ Ade pun ingat kepado Siti Hawa. Dek Wo pun ingat kepado bede. Lamo-lamo Jibril wak agi doa. Ade pun baco doa nok jupo ngan Hawa. Lamo-lamo buleh kecek. Paka wili. Ade kecek cene, cene, cene. Angin wak gi siu, sapa ke Siti Hawa duk Judoh. Judoh pun jawab, "Bang, duk di mano sekarang?" Jawab ni Abe Ade, "Duk di India." "Apo khabar dik?" "Baik, alhamdulillah." Umur buleh dengar soro supo kito duk ngeceh dale terosak doh. "Dik, duk mano ni?" "Duk Cabe Pak." Ade. "Duk apo?" "Duk nati bang." Ade. "Jange balik bang." "Oh, insya-Allah, prang, tak kistong gi jupo." Aduh. Tu pah tu gagik ngeceh ngan terosak ni ngagik belajar. Pah tu, Ade dah apo tu? Dio kecek, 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 kecek. Lamo-lamo turun wak haji nok buleh jupo. Ade oyak, "Dek Wo, keno gi wak haji pado tahun dak-dak ni." Ha, Wo pun tak apo. Dano oyak janji situ-situ. Ade pun gi. Jale kaki Nabi Ade tu yo gi nok ambik gapo keto takdok necang lagi. Ambik di India. Gi sapa di Mekoh. 3 tahun. Siti Hawa dekak je duk Judoh. Gi sapa di Padang Arafah, jupo di situ. Ha, tu panggil Padang Arafah, tepak perkenale, tepak jupo Ade dan Hawa berjupo situ. Lah, bede. Oh, mujur lah jupo, dio kato tak jupo ngan dek wo, dek wo ingat bede make tak make, tidur tak tidur, habis paginyo duo pingge, pete duo pingge. Lah beci yo bede kato. Lalu Ade kato demikie jugo adik yo kato abe pun ingat. Pah tu pakak kasih gi wak haji pado tahun tu. Yo tawaf jugo tahun tu. Baitul Makmur takdok lagi. Kato tepak Baitul Makmur tu, kato pusu meroh, kato ado tawaf situ. Pah tu kelik mari duk Judoh. Bo duk Judoh tu baru beranok. Buleh anok nah, buleh anok nah. Jadi gi duk rumoh bini lah, tepak Judoh, Judoh tu kapung tok nenek hok tino Judoh. Gi duk di Judoh tu beranok. Depo yo beranok, tok beranok sore. Sekali beranok duo, sekali beranok duo, secuk, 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 sekapuh, sekapuh. Bo molek sekali beranok duo, sekali beranok duo. Berapo kali beranok? 20 kali beranok, buleh 40 ore. 20 lelaki, 20 perempue. Hok anok tuo namo Abdullah Hayate, hok tino Amatillah. Anok ye keduo, hok jate Abdurrahman, hok tino namo Amatirrahman. Anok ye ketigo, cuk, hok jate tok tahu. Hok tino tok ingak. Ho, 20 cuk ni ale-ale tabik lah nok ingak. Kalu tok mengapa bena tuka cerak. Pah tu bo pakak tuo Tok Adek, yo menikoh anok dio, yo takdok ore lain. Tuka cuk, doh jate sore tino sore. Tuka-tuka yo gi hok cuk pak belaja. Iaitu cuk Habe denga Kobe. Habe kakok, Kobe adik. Tino hok cuk Habe kure lawa sikik. Namonyo Palima. Takdok ore tok namo Palima. Anok Tok Adek tino. Dek pun belaja bak cuk nok pese ni. Mu nok bini ke? Bini lah. Nok bini, kalu bini apo doh, soh jadi ore. Keno bini. Pulo nikoh lah. Kito masuk dar'ul mafasid muqaddamu ala jalbil masalih. Jadi dok gaduh bini ah. Jange dok saye ko ore. Nok ngepek kali lagi. Ni sebuk kato jangok sore tepi umoh tu cang lalu saye tak buleh ko ore. Dok saye ore, ore nok lekak lamo ke dok nge kito. Yo keno saye diri kito, nok bengong tok bengong. Piye buku gamba lagi kito, kalu takdok gamba kito, kito tok ambik. Ado gamba kito, bagi kito ambik. Alamak kito saye diri kito. Pasal apo kito dok saye ko ore? Nok saye diri kito, tok sapa pialih, nok kato gano, takdok mogi nok timbik anok ko mudo lagi. Ha. Bebe gano mak mu wi ko ore tu, aku nok timbik anok. Apo mudo sikik. Bebe nge kito tuo yo mudo. Pah yo tokse, tokse wak apo kito jate. Kalu kito tu tok jate, tino tokse, pah jate je nok tuo pun nok. Ha, piyo nok tuo gi mo baco nok belaja. Oh, mung nyok bose, tino nok ke jate, kito jate je nok cerak. Kalu tino tokse sajo jadi jate lah. Kayo lah tu ni. Depo, ha, piye buleh anok. Piye buleh anok, nok tok anok keno tengok kodi nah. Ni anoknyo letok namo lo come-come kodi pah tu rayo. Panggil tok tegamuk. Namo apo anok mu? Nurmah. Tue tu nok tengok muko takdok nok letok. Keno tengok kodi dio lah nok tok. Depo letok anok ni jago molek tu, akhir jange wak kenak itu. Tok namo. Ni kade-kade kito lo ni banyok ke turuk dale woye, dale po. Nyetok namo gela baso sie, jange lah wak nyanyo ke anok. Hinggo hile baso. Hinggo ore denga namo tu nok kato Melayu ke sie, tengok kodi mapuh lah, ha. Yo kito ni wi denga namo tu wi tahu kato Isle siak. Ni kito namo Kencana. Ha, Raya. Kalu tok namo Suraya, tengok sikik. Ha, ni kito namo Busbah. Ha, kalu tok namo Misbah tu ado jale sikik. Kito, ha, hok jate tok namo Esing adolah. Tok jago kehormate ni bunyi namo cik buleh tok wi pilih lah tengok. Namo keno pilih jugo jange dok tok ikuk ro anok. Lebih-lebih lagi kito ni cubo tok wi isi wi jadi hok caro ulamo. Ghazali, Syafi'i, Hambali, Muslim, Bukhari, tok waktu hinggo sikik. Ni wak mano dara tok Niran, wak dara ore putih. Nah, saleh lah. Nok tok wi molek ke namo anok. Tengok tu lah, ni kade-kade Arinawati. Tue tu herek tok bergerek. Mutu mun jiho tok, jiho cupo juh jatuh. Mano juh jatuh tigo tok. Naik pado getok-getok derah jatuh. Jiho apo copek tu lah. Wak nyanyo ka jiho setengoh tu. Jago molek belajar, jago molek keno tok. Dek pun anok Tok Ade ni hok cuk denge abe tino namo Palimah. Yo kure lawa sikik. Hok cuk ko be lawa. Namo Kolimah. Abe dio nok nikoh nge Kolimah tu, hok lawa, hok sing. Ku tahu. Tok Ade tok leh nge bene pok. Ambik Kolimah nikoh denge abe. Ambik Palimah nikoh denge Kobe. Kobe pun ko duk sakik hati dio kak. Belajar. Ha? Tino lawa demo duk bawok berasak. Sabab tu Tok Akik jange ngeceh tino dale kapung. Pah gi ngeceh hok keda pi yo nok yo tok kena. Tok soh duk ngeceh, buke soh ngeceh. Nok gi mitok, buke mok pok yo nok pero ambik kio. Pok tanyo pok duk pero anok yo nok paka dok, nok wi ko ore, pah kito gi mitok. Yo wi dio kito nok. Oh, pelik. Yo ngeceh dale kapung ni bahayo besa, belajar ni wak cu nok tulung royak. Kito ngeceh tino pun duk nok, kito pun gi berjanji nok kecek demo takut ore muri. Bisik gi kecek di cabe pak. Wak lalok butu bocor kecek. Kecek pulok kito pun berjanji nok, demo pun nok, berjanji molek. Gi mitok dio ore tuo, ore tuo tok wi, kito sesok kededek. Bo ore tuo tok wi, yo nikoh nge ore lain, kito อกหัก. ดูจิตใจ dio ni. Bo kito sakik hati molek, yo bini demo nikoh, yo duk, yo kasih. Apabilo kasih, yo naik mutu. Kade-kade yo potong kito. Yo potong kito, yo tange duk peluk, takut jatuh kito tu, celako nganyi kat ku, ha, yo, yo. Ha, ni pucuk, ni pucuk, celako, potong wak lagu tu. Kito kowang panah lagi. Bo molek yo kelik sapa tok mutu. Yo bagus, jale pipi tange celako. Ha. Ni kito duk ko sakik hati semato ni bahayo besa. Sabab tu lah tu ngeceh. Oh, bo. Kalu kito jate tok keno ngeceh tino. Atau keno gi mitok mok pok, tino nok tokse. Nyenuk kito jate tok bose. Ke tino tokse gi kumoh nok mandi nge air tah more kali. Jate penamo. Pah tu Kobe sakni gilo kepado Kolimah. Pedih tahu menikoh nge abe. Sapa tubik raso nok bunuh. Gi moh Kobe abe. Kobe ni gi moh abe. Yo gi jupo nge Kolimah. "Eh, Kolimah, abe kano?" Yo kato gi pero kambing nge Kobe. Lalu abe pun gi tempat pero kambing. Yo duk tido nyenero gerok-gerok atah batu. Kobe ambik batu nok umbah. Wi mati. Bo nok umbah raso belah tok batu ko kok paling kelik. Bo paling kelik. Bo paling kelik. Sapa sekerak jale, jupo nge Pok Tan selalu. Yo duk wak anok ula. Come anok ula. Yo pun duk tengok duk main baik nge anok ula. Pah tu yo kato nge anok ula ku saye. Depo hari ni ku nok kodek pok, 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 mapuh kerah. Jawak di Kobe pulok. Ish, yo kato datuk ni, ula hok yo saye pun yo nok hate, yo hate mapuh kerah. Aku kakok ku nok bunuh, menetung gi selalu. Gi ambik batu umbah, cik, kakok yo mati. Mati sesak, sesak nok wak apo buleh, buke nok buleh hidup doh. Bo sesak, akik batu tiok serebeh mati doh, habih. Dek pun aku lah wak ah. Ha. Nok kelik. Mok maroh. Ambik nok tingga kakok. Mati, mati doh. Susah nok wak apo tok leh. Ambik duk pikul kakok. Duk dik, duk dik. Pah tu tak dak keno wak gano. Tapi ore tok rajin sapo yo mati lagi. Molek gi buti, wak pertamo, duk buti congok, air mato nilih, kakok mati yo wak. Tengok, molek gagok duk belago atah paung tama. Belago-belago, mapuh seko, jatuh. Hok kawe idup, mang turun mai kuih-kuih. Tipe buk mak kati itu kamu nga debu. Jawak di Qabil, ha, ore mati wak lagu tu weh, yo takdok ore mati lagi. Gali-gali kamu kakok yo. Pah tu, Tok Ade woyak ko Siti Hawa, dek Wo, habih mati doh.